Эфиргонуннар студияга Евгений Тойтанов келилибин. Үтехасырдан. Бүгүнгүттен ол ветер 6-ны бастыгы күнүттен федеральный каһанаттан үбүлүндөр сударыстуу нейтрал төлөхөттөрүн камнастара үз бирыгынан үрдөтө. Үлө министерство тигер чөпчүлабыттарынан дойдурдунан 530 тыгын чекеринге кии камнахар ортотунан тыгын чек 200 олкобай эбилинде. Итини тенге үлө бирачилер буй бүтүр дери сотрудниктаргар үлө кинискетин уруп кулуу кумагынан калдырларын эбетер электронный көрүнгө көһөттөрөлөрүн туһунан ийтнерехтахтар. Манантаханан бүгүнгүттен агам саастагы жон пенсията итенне бары социальный төлөбүрдер мир картага түйөктүрө. Онтон коммунальный төлөбүрүн көрүлдер чепчетинеларга Алтайдах урукку бырабылар олокка кирдилер. Ол курдук чепчетинен туханарга бырапта акында касты кыннады болар. Дробайларынан катчактагы жону бу уларды эме кабар. Бүгүнгүттен асага полиге Темир көле диагностикала мыт картата сохатылыгы токтотуллар сопардар урукутун курдук страховка отторохторун ненине техосмотр агалара ийденер. Онун таһынан үгүз категорияга бул хаккага массына ытан экзамен туттарар токтотуллар. Темир көлөнү ыытарга сопар бырабыгар үөрөмү жон теория кенне тутатына куарат нелегигер массыналарын ытан экзамен туттарыктыра. Сатан тутарбатактар сылаңарынан теорияга каттан билилерин тургу. Коронавирус пандемиятынан себастян киллерилде сылжыбыт катчактаханнар кемнергер үстергер дери оғыларға 5, үстеріттен 16-гар дери хастақ оғыларға көрілдер. 10-тығыншылақ төлебірі ұларген сайыблы нелары ұлы бүгінгенден түміктенер. Оның тағынан құлынтарыйын бастығы күніттен бизнестері істен үлеті соқалбыт предпринимателерге анал басу обияны бүгінгіттен төлемет. Итіні сәрге әме коронавирус пандемиятынан себастян арендаторға көрілібі чепчетейлер 6-ны бастығы күніттен көтірілдіндер. Жукускайга дуробия карстыбылын терилтелерин анал сухал линияты гарарийен тии уустугурда ден эхеленеттен үгүс үңсүү кирер. Бу кыхылганы дуробия карстыбылын онна инновация министерстветтин лехеттере ырытан көрөктөрө сухал ыстап салаячытын солбиячы Ольга Балапкинетеринен жон сухал линияга эпеттии 34 мүнүтө күйтер. Холовра бир поликлиникага күнгө сүрбө 5 тыгынча кихер иер. Маныха бу терилтега сүрбө оператор эле ирген Ольга Балапкина белетет. Бахарытынан социальный хетимдөңө келер боппу келер боп простары бахарарга эбий бөлөктерилди. Онун теңге Жукускайга сухал көмөгө эрии яксаан эми элбээте эриен келии олус элбе кулхийгер сорого эре сухал көмөгө сыгыннак. Каз Сарсыр да АЕ Республикадагы сухал штаб эриен келии ордук уустук боп простору көрөрден Ольга Балапкина белетет. Кинетернен сухал көмө ыытыллар онтон балыгынын балыга бахарар боллагына эмтенетчи медицина тилектелерге ыытыллар. Кылагы салайын балаган ыйнагы эбий төлөбүрүү агы сүйүс тыгынча учууталы деле Абрахниктерин эннигер тутоктура. Ол туһунан дойдуэре министре Сергей Кравцов президент Владимир Путин барабылыстыны кыттамуннегар эйтнерде. Министр бу жагалы федерация эбиетин налог сулуспатын онна казначействону кытто контролга туталларын этте. Бу төлөбүр атын кандык да төлөбүрдерге сыгына сок туспа берилер. Бу учуталын интерехин көмүскүлгө тухалыга эрде бар төлөбүрдери кытчатыга тирерде соктагы ден Сергей Кравцов тоғылан әтті. Манитенге республика өрдінен 216-16 осколы өрін әтшіті, онына сүйілбе бір өрек тәлітетін үліхеті коронавирус тата. Күн бүгін 301 осколы үгіз бұғытынан үләлі тұрар, 16 осколы дистанционына өрек тәхенге көсті. 201 осколы очына онына кетәқтен үләлір. Анал жағалары ұлынылар, кластары мәлді ұрасты, суя сотоғыл жалар. Анал көміскенер херестивейлерінен қатшелар, оғылар бәйбәйлерін кітті алтығыларын сәретер условия тәрелінді. Чукускай школаларыгар салгыны дезинфекциялыр роботы туханан эрелилер ведроидка 2 сабыглах кварцвай лампа бар. Ол көмөтүнөн терил сүйрө кылжан жон барыгар салгыны растыр ведроид жордун 2 килле яхыннак кини 5-6 час егер 2 тыгынча квадратный метре эйнине асир салгынын дезинфекциялыгын сөп. Эрде бу терилди кийин куарат бастыгы нөмөрдөк поликлиника тыгыр туханан сылжыбыттара эникетин балыгаларга, осколаларга, кафеларга, аты эрген кийинерге, онна театрдарга туттар багалактар. Биги бу технопарка, Якутия технопаркын кытта билгөлөгүт битин. Конечно, астанабыт, онна бу робот дезинфекциялар биги бу агая кондурулабыт.
он на бу сезонные бекюнгы хаски инфекционные ирылары сух это агаятарга кемлюхи ден эренебит он на коронавирусной инфекции на биосколы бутыр келеху агадемидренебит. Оголар, конечно, коронер дан триргиллер италлар бу тох агрегаты массынан иден италлар. Пандемия кемигер жон сатабыла жоғыра эссе әбейі кәңәді. Маңық жонтан бейдестері сонтар кемпенде әдігер олырыр Валентина Федотоваға ұлыстағы корреспондент ұлдетады. Или тигер сатабыллах Валентина Федотова пандемия үтү өрүттерин толору туханна. Кырыкем ихигер кылынан өрөргө үйренне эмтех оттору да бағылаты. Бұн арылан оңырбыт оңықтара саңа сағалачы детекке олу седерейдер керелер. Ара үлілек. Бабли суя ранцарахана мөлемнәһенә онтан оңрорбы оңрора хин төргәне чөй күрдү кайдар билтән бир атанатаны оңрок магарат аны чөй күрдү тәмән аннан бар бакын кетбәкен бәен җиге үлел бак бәен җарк булу канады үсүгә җарк оттана өрүген домнаган онна Сеттонча састақ бейгі жоруай бұт кемпенде айы ұраты айылғатын туханнан бейе доробиетін тұпсарыққа сөптен әтер. Сертен қостонар минераллары, туғы, целиеті, онна үйнәйлері қомыен арас ұрылардан бос қолонар. Әлбәқтік халғынға жақ қанады. Анығытта білі әмтәғы тұтарына неген ұрыны кәтәхін ұлы баққа бейін қайта қыққынан. Имтен хатыгы жақтақ. Мысалы да қайдағыры ғына туаға тағы бейіға туғанарға демін тұққойдамын үлі істелка. Оның күттің оңыппын, оны табық көңінден барды әмтәк, оныға хейлерді. Аны туран кене қағайқа бастыңа, бұл сайын ұстата үйіндер бет, бәрейбет оғыруатын бұяңа остолу біргіна бағыла бұд. Күхүңгү киһи күлбүтүнэн диэн мээнэга эппеттер бу биһиги жоруойбут көрөргүс курдук биэхуан араас кенсербени белемнээн турар отун жаманна сого көрбүтүм диэн бу курдтуяк сиэбит аһылыгын ыллан утохоңорбут бу күөмей ыырытыгар олус тухалаах диэн этер Нюргуяна Харчасова Вячеслав Борисов Сака телевидениете сунтар аммалуугар ойур баарынан сибястен билдирилли бит сухал балыгынынын токтоттулар бутугунан улуз жалтата эйтнерер ыксала быгыны майгыны аспыт субботага баар олам көлхелене тигер чугаха бытыгар билдер биттере эмес нехелегин улуктоокторун күүнен нехелекке ууту чугаха патактара билигин баар суок онукытта ойур баары сомарсуун мээндиги сулугатчы нехелектергер турбута малаганын хүббертис күнүгер мээндигеттен курана котумайбыта тута хоморсунтан чөрдүн улуктоок кии водовоз тийбите баары ол күнү мулар бытыта Олгынан баран манна хетті үйсетті тонна кәріңе отымай бұд. Білігін орта ота суақ қалбыт қағайстығаларға ота тердей ба проға ба харылар, бүлі бөлі ұлыстарыттан отыларға кепсетей барар. Бұ жылақ сыны 13 күніттен алыра бәстәғі Тимир сол станция тұттан айынныр поез беремете олар еға. Білігін поез асырда 5 часқа келен баран, асырда 10 часқа төннері біт болдағана. Ақ сыны иттан күніс 12 час түрден 4 минутаға келер, онтан кейхе 7 час 30 минутаға төннері болуға. Сақа әрін Тимир соллары кампания жону тахар өңгеті тұпсан ехер, балағаны иттан поез күн өрі өрі бол баққа, білігін күн айығылжар болла. Оның тағынан Лена Транстерлите жүкпусқай алыра бәстәғ маршрутынан поехынан айынныр жону тахарыгар Урыкавишников пароходын үлелетті. Ода күнісіндері көрі жөй бұд, оғанда қолын бейіғы мұнда оғанда қаттары болар, отыр қаттары болар. Наяп, үйгі бей, жәмін бақтан әмілейім бәйім, түлмәңі, белазиспін, опар бұд. Оны ем бұл, жа баста көрім бұл поехынан әнді бұд. Аңа бара жарам. Онтан қаддан көрілі бұд. Ата хәбірәті қағыдан елі көрілі. Оны ғына тәкірі біз ағыры туаға ұқ. Түгінші тоғыз бәк. Өліңі ұнаймекен нөғі түмні типчала туритическе кластер ұғы келіне ғайындары националі программы тұғыр кейділер. Өліңі кластергер қаңылас ұлғығар бар ұз бодыма бізінария, тұқылан, бұл ұз, күрілер, тұруқ қайалыра кейдектірі. Кластер бұра егі білген бүтін Россиядағы конкурсқа күттір, онына баста атағана манна 10 тұрғытық туритическе кластері түрт тектірі. Онтан өймекен түмні типчала кластер чәрчетінен ұз нәра томтор өймекен електергер туризмі сайынларар сұрықтақтар манна артгелерея күхінгі аттракционардақ сынненар же бұл тухайбата тұрқ комплекстар сынылан еттен экстремальный туризм парката, күхінгі қайыр базата көстіне комплекса тұтылықтыра. Чурупчулугун кытанак нехелегин сиригер кийлер тый октубу ден аласка турар сакаэрин бир седак памытын жыгын сөргүтэллер. Анна Семенова сюжеткер көрүң.
Бутыл бүттен аттанар керекөстүлө калас серийнене жүрөптүр оюнун данда баксыден бир жогус нехилеген кийнеде. Серий салыныдыр манна икки колхоз бары. Эржено өстөгү өрсаттамыттар соруктору хоту көйгөйгөтөн нехилеги 1942 жылдагы эспиттер. Серийден эргилен келен олокто агустар 1942 жылдагы сылакка серий хонуту уроктугут боюттарын керестен бу парматын жеги тутан сагалабыттар. Олонно төдөн агыстырлакка оорон барандар төдөн 9 жылдагы Он бетер битерен. Очень скрывен Джакоб Чен, Хаджас, он же мастердан, отобитан. Бой девинюгу комплексное развитие сельских территорий день. Тыхаэст в этом министерстве Тенграны Гаркаттан, он утенге олохтохтор Ублехнернен, Сергюту Улете Идылывыт. Спартак Михайлович Тарапимов, Дмитрий Иванович Попов, он на Василий Дмитриевич Барашка, Бахачу Ублехнернен, Бузе вот. Иккис өлемінен тыынынылан үлаға кейден бүгін алды түркілін тұрып. Опсай республика дүнен сүйістерден түйет ағы дойды серетігер аналлаға хүйді бүйінік сөргүрілінне. Барыты түйсіз отыт памятниктан бұ көстір жоғынаны холбон тұран 209-ға Российской Федерация қырыстығыр кейделлер. Памятниктары қырыстығын дембірі егінен ола бетер олықтоқ жағылта бәйте бұлар үбінен бұйыл 10-ші үйді бүйінік сөргүрілі бүдебі болағына олықтың бір тарбаққа баттанар үлі бұ көстір. Уникальный агабут, то есть усярустах. Биволлан этавунан кордокпутна, таскарунан кордокпутна, салтан сал десятилетиянан булладя, уларен спиттер. Буманник, буволлан трибуны, которые чочовунан, колбуту под кордоктян агабут, а бетер буволлан кремли, утюгундаридян агабут. Буволлан бутюрдунус бихан салладага памятник булла. Бұқұрдық негелек салаттыда аспыды ақтар өйдебілі өлбәді пәді. Кентері чаққа ағым көліне жына бұ жылы ғылығығын тұрғыласпыд үтелерін өңілерін. Дойды сөрерін кепсі санада тұрар манның кескілі ағылыны ғытара керексе білдіғ. Анны Семенова Сақат Елевиденете чүріпчі танда бақсы. Жүкүскегі бүкіннерге тұңырын сәттек радыс тымны иыға күні жылы кетен көрер сұлыс басайтығыр сұрыларынан бүгін чеперге күніс түйет алтта градыс сылас болуға. Ардыға түйінін түйет градыс кәдері тұңыруға. Бәтінсіға улықан сүңгіте соқ болыра сабағылынар түйінін температура түйет алтта градыс кәдері намтыға. Күніс сылыен түйет 5 градыс болуға. Онтон субота түйін қағыңнан 7 градус тоңырыр. Алтыны түрдіс күнігер түйініне ме лаппа сөрі күр күнігін мұғытан 5 градус сылы еға ден күні жылы кетен көрер сұлыс пәлі әттірі. Сабағылылар. Қасырдаңы сонымы дейтінне қанығы сәберге көрсек қадері.